Өг-бүлевистиң улуг оглу. Седен-Доржу. Бижир оглум. Ол-ла ада-өгбемниң чагып чораан чаңчылдарын Шагаа санында эртенги даң хаяазы-биле саңын салып, мен ханам сээң-биле элээн улгаткыжаңга салыр-ла. Ооң соонда бодуң ажы-төлүң, оолдарың-биле катай бо сээ дамчыдып берген ындыг чаңчылдарын уттуп болбас-ла, оглум. Каяа-даа чорааш, делегейниң кайы-даа ужунга чорааш, Шагаа, Чаа чылды уткуп тура, саңын салып чалбарып, Тыва чуртувус сайзырап, тайбың чорзун дээш, саңын салып чалбарып чоруур сен.